Ingdeng throksi All Karbi Anglong Inter College Karbi Cultural Competition, Deopani College, Pathu aklam along kechengsi arni ajaimek. Niphai 11 Matijong achiklo, Karbi Lo Charli Jutang Aterang mate thihek pen KLJA atum pen chepatirpi ponsi Deopani College Pathu aklam along kechengsi arni ajaimek mate asai angdeng lake porphai 2 anerlo Urmi arni lake Terang aphan kedeng. Ladak Deopani College along ilitum kachinghon a-principal sir. Porphai 4 Terang aboha kangpu. Kangpu pon abang nong 24 Deopani Constituency VDC Chairperson Alice Teronpi arideng pensi ingpu ponlo. Lapen porphai 5 KLJA lapen Terang angbong kachingvai pado ponsi niphai 11 arni mate kechengsi arni ajaimek ke la-an pensi ington ponkoklo. Deopani pen Welson Teron, Karbi Anglong 24x7 News. Labangso ingpu ponpe aphrang neli Arnam along ahirjume hang ponsi Arnam amen ingpu ponlo.